United we stand, divided we fall pu areng kelok asar lamthe asonsi chingrum pen klemdamlote ajat ason sitame kechunche ason ave. Laso pen mathasi Diphu LAC pen Howraghat LAC atum chelang pen kedamtang Chiti niphai 11 arni All Party Hills Leader Conference rachari asong atum ahin pen klembang amei padopon. Phuloni constituency keparlo Phuloni Hemrongrang along kepadopon bangso klembang amei along kevangji APHLC rachari asong Foundation Day katalon ponji aphan Diphu LAC alongsi adim aklong jongponlo. Bangso APHLC amahang kethek arni katalon ponji ahut mesen pen kepachun ponji aphan keklem kedam nangji aphan armu aphai pabatpon. Non Karbi Anglong arlo kethedung akachesong angbong pen PGR VGR alongle along aron re pen kedo kethak atum aphan tharle ponsi voter list along pen sitame amen ingthan pon-et nangji puta chethan chimum pon. Nelitum kechingvai pon ke lahelo. Non nelitum member ajahak atum ajakong kave pen ajok, financial pen, economic crisis lapen akesung pen ajok, nelitum LA along tong kekom pen ajok si non nelitum ako kepakeng thu, si member kepabat thu, lasi CC constituency along nelitum CC level women wing pen, youth wing pen, bang hini hini lapen parents body pen bang kep, bang krephli laso nelitum member kehang pon thu laso amei lo. Chingvai pon atike lapen anparta nelitum non nangli tanglo, kevangji aningkan ingdeng throk Central APHLC Central Committee a Foundation Day aphan ta chingvai ponlo. Lasi rotation system lo, kecheng ahut Diphu lo lapen puthot arui abangke aningkan abangke nelitum West ponlo lapen tu kedamtang aningkan abangke Bokajan LAC si di ponlo. Lasi non abangke ako dak Diphu LA aphansi nelitum aphan nangsanoilo, lasi nelitum pini deng ponlo laso ta. Lasi non kevangji Foundation Day arni, Central Foundation Day arni abangke nelitum dak Diphu LA angkangsi kebi adim non nelitum chingvai avelang. Non next achiklo executive alongsi nelitum extended ason tha ponpo, ladaksi nelitum chingvai po parsiksi adim aklong si ponpo laso lo. Tik non. Non Phuloni constituency angkang rape case alam kachethang plum aputhak komat abangphusi kechokche ma DNA asat envek nangji puta pherangke amei along Rajen Timung pen ningje pon. O DNA test si lake kenangji. Athema non DNA test avepin pen jongsi kopulon lake chinipo di. Lasi hala DNA test lo pulote lake komat abangphu ma, abangpi ma lake klangdak pulo. Ahok, hala daksi, hala ahok akangsai halaksi longpo. Jongsi hala di non abangke itum theklong hala dak ke akesar inut di ningkan 73 aphan inut akesar aphansi nangkon le di. Tame monit atum ajahak atum nang atum pulote DNA test pen pulote hoito akesar tahai mene, ba hem kedo komat atum a-osomar tahai mene, ba sopo aron, ba sopo abang tahai mene, ladak abangke itum klardak alam chinipo. Lasi PGR VGR aputhak abangke nelitum kedamtang APHLC amahang kethek ahut pen tame nelitum ke nangchesong bom vangbomlo. La non det le nelitum PGR VGR alam kachesong kali. APHLC amahang kepathek, APHLC nelitum election kachedan nangkok ta, number one, voter list pen amen kangthan keche kebe atum aphan. Number hini ke la encroacher atum aphan, aron re pen longle phelang nangcherai thip atum aphan buke nelitum ke ha 2019 pen pini an nelitum ke hangkong lo lagi. News report, KTV News.